Amasapen in, phat hoi phat pha eipeu, i Pau Pathen, i thangvah uvin ahi. Hallelujah. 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 Ibonchan kave ding u tin, Bible chang khat hin simin kating. Chuteng le, tuni kimanchahna u ban ban a ichalha diu ahi. Tunia Pathen thu a kihoulimna diuva Bible chang kahin deilhen chu, Psalm 119 chang 105, chulai pa hi Pathen thu a nei kihoulim diuvin kahin deilhen in kin kahin sim ding ahi. Na thu hi kakeng din thang meijin apangin, kalampi a khovah in apange. Hin sim kit ing kate, na thu hi kakeng din thang meijin apangin, kalampi a khovah in apange. Pathen thangvah in umhen. Tou taute. Tunia jong hi seinom hi tampi aumin, atam chan hin sei ding atam cheh cheh kit jengin, seinom ahung tam cheh cheh kit jengin, kei jong kalung aboi lheh jeng kit in. Ahipi jongle kaseinom ho jong chu thil chom in kahin koi pha kit in. Tunia isei diuva hin deisah pen tah chu ahile, chihna kiti pa hi iga seidoh nom uvin ahi. Tunia Pathen vil ihung chan nauva ingaichat pen u le kangaichat pen, minu mipan jong Pathen toh kiloi ihi tah jeh u hin, mihem in ilunggel gel ga mo sei sei ti pa hi, kisonlelna dimset hinkho kihi in. Hijeh a chu tuna iphamo pen diuva igel u chu ahile chihna ahi in. Thuphon hon kahin lhenchil ding ahi anti kit in. Aban, aban chan hung che, hung che, hung che na hile, Pathen lam chom chom in lhengchil uvin. In lhenchil phat uva hin, chihna hi ahung poimo mama jeng tan. Chihna chu inei lou uva ahile, Pathen alhen khen la khen ho chu ipi dinga alhen ham ti jong hi, ihung vamang kha diu ham ti jong hi kichatna lentah aum jin akah kom kom le. Pathen hi mi jouse nam jouse ngailu ahi ti chu i Bible a asei, ihetsa ahi. Ahile tu chunga nam lhentum le ngailut tum hung kinei kiti hi ajih nei ahi. Hia chu chihna inei louva, chihna kithum hat louva, chihna Pathen eipeh louva ahile, inatohna ding mun ho toh ihung kinah kha thei u ahi. Hia hi thil umdan hi hoitah study bol a ivet na hile hen, Pathen tuni hin Solomon taona banga chihna nang neipe tauvin ti pa hi isei nom pen u khat chu ahi. Pathen thuphon, lhagao a kona thuphon aumin, chuteng le niseh a kona lhagao boh kiman ho a kona thuphon jat chom chom hi aumin. Jan hi jeng tan jong, khatvei ni jeng tan jong tampi in imu uvin. Nikhat ni jong chulai a, kikhenna chun Saturday ni chun noi lama chun mi thum tobang hi, aman lah chu kei jong kaga pang khan. Chuteng le alhangpi a inmu inhet u hi ivet na hile, Pathen thuphon akicheh cheh, akicheh cheh cheh jeng tan na. Pengthah lou akhoh dan dan hi hung kilang cheh, hung kilang cheh. Pengthah thu kisei ni attack kibol, kibol jeng thu hung ijauvin. Hijeh hin tunia mipi ho lah a jong hiche hi ilungthim sunga iti ivop uva, gal sat ding dan iti pan diu ham ti hi tunia chomcha, Bible in sim ho chun iga vet kah nom u ahi. Nikhat ni Saturday nia chulanga noi lama kaga kalsuh uva, kakumsuh uva chun, mi thum hi kiman kit in, isopinu khat nu hung kiman nu mama chu thu ngai lai lai a hi hung kijui lut ahi. Evangelist nu in chai chun, heu, kakumsuh ute, lhagao challenging kachang e tin. Kaga kumsuh uva ahile mi lah a chu iti kavet vang kin kahet khen thei lou ahi. Avet na hile hung doh tang na. Nei min ha kisuh lou ta mi thum ahin kou doh e. Cha chu kamet uva ahile chun Satan hin ahin jui lut u ahi. Alung, athu ngainau hi lamang teitei ding hi agot ahi. Khat didi chu, site ahin, nikhat na la kiman nu mama chu hin, athungai hi suboi teitei ding tuni last chance ti ahi. Ahung vil kit ahin, hichea chun akithum, akili, akinga, leng ho sese hi hung khom u ahi. Athum uva chu deichat u na. Hia chu ama thungai hi tuni hi kalhaso uva ahile, pengthah hen lang le kalut thei talou diu tiuva, half, counseling chu half akeh khat nei chi ta chu ahivanga ani suboi boi jing. Kaga kumso le evangelist nu ahin he in. Hia chu ha pan dan dan u chu nivei lang hi, nivei chan gei hi kisurrender lou hi, kap dalhah lou ding ti chu. Amai jong ajih keh lhon in, a final chu ichan a ki chu bang ham bang ham chu akidong man tapon na. Kibang liva pang hi chu. Ama dan dan, ama dan dan chu na. Matthew bung 25, chang 41 khu ivet na hile, ipi asei em ti ahile. Damun hi koi a dia kisem ham sopite ho? Koi a dia kisem ham? Ha? Satan ho a dinga kisem hi na. Damun hi Satan ho a dia kisem ahi jeh a chu, Satan chu lut teitei ding hi chu. Hethei uva? Satan hi lut teitei ding hi chu. Alut teitei ding phat na hi, ama hin, mihem ho lah a na ahin toh a, achanga lut nom lou jeh a hi, damun a hi mi hi atam thei chan a pui ding ti hi ama plan hi ahi. Damun hi mihem ho dia kisem lou ahi jeh a chu, eiho hi kilut teitei lou ding ahi. Lut teitei louna hi Pathen asem hi na. Satan ho ding hi a, Satan chu lut teitei ding ahin. Hia chu Satan hi eiho hi puilut teitei ding agot joh ahi na. Eiho dia kisem hilou jeh a chu. Hiche lai hi huhhing thei, huhdoh thei dinmun a um ahi na. Hethei uva? Hia chu Satan chu alut teitei ding, subol toubol tho jongle ngaidam jong athum thei lou. A i subol toubol tho jongle aphat ahung lhin teng lut teitei ding hi phat na chu, mihem ho hi ahin lhep ahi. Hia chu mihem ho hi damun che dinga kium kha ahi na. Hia chu Pathen tu chunga nagalsat diu ati hi, igalsat diu chu hilai a chu hung kipan ahi. Alut lou ding khat chu khat in alhep bol bol a, alut gu pa chu huhdoh thei ahi jeh a hi. Hethei uva, huhdoh thei ahi jeh a Pathen huhdoh uvin ati hi, o mihem ho hi. Ajeh chu damun chu eiho dia kisem lou ahi jeh a chu huhdoh theina lai a i um u ahi. Hia chu igalsat pau chu lai a hi, Satan in thil dang dang tampi sei vang uva, apohnat pen tah chu lai chu hung hi ahi. Hia chu eiho aumna lou dinga um ho chu, ahilou le huhdoh thei dinga um ho chu, ipohnat lou uva, huhdoh lou a um a, ama chu Satan in akaimang teng le hiche lai chu pohnat um kha ahi. Hethei uva? Huhdoh thei lou ding ho chu ijong ba kilou ham? Ahivang mihem ho hi huhdoh thei ding dinmun a um a, i negligence ham khat jeh u le, lhagao va galsat dan ithip lou jeh uva chu, huhdoh thei ding phetpi ho hi thina ajot hita chu. Hichea chu Pathen hi kap ahi. Hichea chu lhagao mang ding Pathen apohnat kha ahi na. Hethei uva? Huhdoh thei ding dinmun gal ito tau chu. Ei, gal um in chakon gollhang kipan uvin lang, an pu thei meichang supply them, hilanga huhdoh ding mi hijat mo hu, naga huhdoh diu ahi, chance inei uve. Kiti tale. Huhdoh thei dinga um ahivanga, thaset jeh ham, ipi ham khat jeh a, kihuhdoh lou a, tuchung igal uva, ijat ham khat kithat bang um ta henlang le, anunga ipohnat diu chu nalou da ham na. Huhdoh thei dinga um a, kihuhdoh lou chu iti nat da ham na. Hijeh a chu Pathen hi lainat ji ahi. Ajeh chu mihem chu damun a da lut, damun chu mihem a da kisem lou a chu mihem ho hi huhdoh thei a um kihi ahi. Huhdoh thei a um ho hi ihuhdoh lou teng le Pathen lainat ji ahi. Hia chu tuna igalsat diu pau hi, chihna ikithum diu Pathen, iti pan kalah da ham ti pa hi, in sei pen pen u hitai na. Tila chu separate administration mu kah a, gal sat ding ham tia chu nei ngaito uva. Kimkhat jong chu hiche langa khu, o, separate administration lhaimang ding hitam ati uva, mihem lunggel ngaitona sehseh a, abul abul uva, ijat hung man jong na, nasatah a kipei hi chu asun jan a hi. Kimu lou kha ding hitam itiu ahi. Ahinla Pathen in eipui dan pau hi, hiche lang chu second, third dari lang peh a um ahin, amasapen a chu eiho eikou ahi. Lhagao mang ding ho, huhdoh thei ding dinmun tampi ho hi nanahsah tapouvin, nitin in kei koma lhung ding chu damun ache tai, tia Pathen in eisukha u ahi. Pathen aw chu ijah uva, chihna chu inei uva ahile, ilanga separate administration ithum ho jouse jong Pathen in plan a koisa ahibouvin ahi na. Hilang khu gaha boipipi ding ahi behseh pon, hilanga Pathen in ipi eiseipeh u ham, hoilanga eipui u ham ti joh hi hatah a igel u ngai ahi. I Bible chang uva chun hung lut leu hen. Tunia hi taona hi nivei tobang man ding ham ti chu ahin. Hichea hi la hi, Nu Nenem le Nu Nenei in la khat khat in eiholpi hon tiu, mipi sahkhom dingin nangnin, hung houlim sung uva Pathen in phansah penpen la mipi sah a taona diuvin nangni khat khat nani hol hon dingin kan ngansel lhonin. Sam 119 chang 105 hi kan sim tan. Na thu hi ka keng dingin thangmei ahi ti chu. Ka lampi a ding khovah ahi ti chu. Ka suhto got jeh le na suhto kha jeh uva. Bible hi amasa ka sei banga Pathen thu i kikapsah lou uva ahile, i khah lou le kan ji lou ahi. Hatah a gel a hatah a ngaito ji ngai ahi. Chuteng le, Pathen in tu chunga eipuina mong mong u hi hatah a i sim diu ahi ti pa hi. Bible sim i thao i setsah lou hel diu ahi. Lunggel thei chan in i gel diu, i seidoh lou chu thil chom ahin. Pathen in eiho masang khu, khang a last langpi na ahin pui a namlhen mite hin i vetton diu hi thil tampi achesa um ahitai. Hiche ho hi i kivet them uva ahile, i makho tampi jong i lampi hong kihong ding ahi ka ginchat in. Hijeh chun kidem pou te, hatah in study bol u te ti hi pastor ka chankhompi ho jouse ka tipna hi jing jing ahi. Tuna jong ka tipna hi jing jing nalai ahi. Hiche lai hethem thei louva lung digest thei lou ho jong ka tipna ahi. Study bol u ngai ahi. Old Testament a chu Pathen in, amite ana pui ni tahsanna apui ahin, a future a hung lhung lou lai thu atip, athutip ho, aguilhun ho, aguilhung lou lai ho, a future a ahung lou lai kisei ho chu atahsan thei ni diuva hi, Old Testament hon amalanga tahsanna ana galdoh u ahi. New Testament a chu, hiche Old Testament a tahsanna hung kisei ho chu chun asuhkhom uva, Jesu Christa leiset alen laiya atahsanna toh hin kiloikhom uva, athilpha bol jouse hi, o Messiah, promise pa, akitem pa, ahung dinga kisei pa chu ahi tia asuhto uva, tahsanna chu lam hinkho amankhom u ahi. Tua eiho houbung khanga ho hin, Pathen in abol chaisa. Na, abol chaisa ho khu, isim uva itahsan tho diu chu abol chaisa. Pengthah thu a mi tampi boina lai hi chu. Tu kah la jong hi, kah la la le hin, nilhah seh, janlhah chang hi kalhai jingin. A simple thei pen a hi Pathen thu hi kiseipi. Na, Old Testament a chu, kelngoi chu chonset lhatdamna dinga chu in kichoh a kithatna hin kum khat sunga ichonset ngaidam a kichang ahi. Kelngoi chu nolna bel hi jeh a chu ichonset kingaidam ahi. New Testament a chu Jesu Christa hi amipi ho hin, O Pakai, O Pathen, kachonse in, kei jil in, kei khel in thin tai kitao kha lou chu. Pathen, he himself, ama joh hi hung kipelha ahi. Nang chonset ngaidamna dinga hi Pathen abolsa ta chu nom in lang, da in lang, ju ne in lang, lou ne in, ipi in lang kisa ve jongle chun nang dinga Jesu hi thi hi chu. Ihet lou jeh. Achesa, abol chaisa hita chu. Jukham ho dia kathi poi ti kha lou chu Bible a kimu kha lou chu. Achonse pa ding, mi that pa ding kajao, kahung poi ti lou hel chu. Aboncha ding a mi usia dia hung chu. Khangthah ho ijat ham counseling kibol le, boi thil le chu nasochat ding na, ti ahile. Atiu chu. Old Testament langa concept kaseipi uva, ahile tun thil le chu nasochat ham tile, atiu chu. Ipi jeh a nahung tile, kanu thu, kapa thu kangai hih in, kadei dei hin hu kamang e atiu chu. Thilpha ibol teng le kipengthah ding hisah u, kisuhchat ding hisah u chu. Tuna iboncha uva hi asuhchasa Pathen in. Eiho chonset sanga lenjo ngailutna chu. Na, hiche ngailutna chu eiho jouse eilhatdoh u chu. Tuna jong nu le pa te ho counseling a pang louva aboi nung uva le hoitah in kingai tau. Ahithei a le, lhingsetna Saturday, Sunday na, Saturday a jong hi pang thei ti pan nalai diu. Pathen thu. Hetva. Hijeh a chu eiho hi, ichonset, chonset ibol bol jeh a chu Pathen eilhatdoh lou a kingaito hilou ahi. Nachonset jing lai u Pathen in nalhatsa hi sopite ho. Thilpha nabol jeh a chu suhcha ding nahipoi. Pathen lhatdohsa, Pathen cha hijoh jeh a hi thilpha ibol diu ahi. Inungbulto chu. Houbung lamkai nahi jeh ham, ahilouleh Pathen thu nahet jeh ham a, kisonna jat chom chom a kison jeh a Pathen cha hina nakigel a, ahilou hiche nabol jou lou jeh a chu, suhcha lou dia nakigel a hile, dih talou ahi, sopite ho. Pathen in ichonset angaidamsa hi ahi. O, hibang kachonset lai jong chu Pathen kachonset ngaidam ham. Pathen kahet lou hi, nang kathangvah e Hepa, iti uva. Pathen cha hitah jeh u joh a hi, hinkho lhum kei a thilpha ibol joh diu ahi. Ephesi bung 2 chang 8 chun lungset man, Pathen eilungset jeh uva, ama hung kipelha, atoh ding atoh ahitai. Plus, abolsa, tahsan ding bou chu hiho ikin u. Pakai kei ding thin ti ngai talou ahi. Kum 2000 masanga ngaidamsa abol chaisa ahi. Hiche chu itahsan le kicha ahitai, sopite ho. O, Pathen cha hi phatna hi, Hepa. Thilpha a koima kison louna ding ahi ti chu. Thilpha bol a suhchat thei hile Jesu thilou ding ahi. Kihambol uvin thilpha bol uvin nasuhchat ding ati tah ding ahi na. Eiho a dinga upai umlou jeh a phatna Pathen gam lut thei hilou jeh a Jesu hung thi ahi. Achonse jouse a dinga, akisonglal jouse a dinga jong. O, khaini kuva beri chan geiya, boina lai ho, mithat ho chan geiya ding Pathen thi hi, eiho dinga thi hi eingaidam sau ahi. Hiche lai thuphon chu avel, avel a, asei chu. Minun a anga acha avah sumil jongle ken kasumil jou poi. Sumil ponge ti chu Pathen in. Tuna hi thil dang kasuhchat ham kasuhchat lou ham tia naboi ahile boi tahih in kati chu. Nang chonsetna sang, ei chonsetna hiti chakhat hin Pathen ngailutna vannoi leiset sang lenjo ahi. Achuti tah a Pathen cha hita ahile, Pathen cha hi ding dol jo tah hin diu ahi. Nathu hi kakeng dingin thangmei ahi ti chu. Pathen thu, tu chunga hung kiphong hi Pathen thu hi chu. Pathen athu hi vannoi leiset hi ahin sem ahi. Gospel John vet na ahile Pathen chu koi ham tile athu chu hung hi kit ahi. Hia chu Pathen athu chu kakeng dinga thaomei ahi ti hi ijat in nana geldoh kha uvam. Literal a isuhto got le thugil tampi kijep ma kisuhto theilou chu na. Ikeng dinga chu keng chun ahi kiti le chun, Pathen thu kakeng dinga keng chun ahi kiti le hin kilom tah chu chulai a na. Thaomei ahi ti chu isuhto le ngolna thei hi chu hilou ham. Tuna ipi tai ikhat lasa teni chu. Pa Houneo teni ding chun ga kisei tile example na, aloinu ding chun ga sei tile. Pathen thu hi akeng dinga thaomei ahi ahile. Na, aumdan chu mitcho ho dinga, khomul ho dinga jong chu, I keng chu le thao mi su te lam jo jo jing ding a um kha hi chu. Hi lo mo. I mo sim sim ji ve i ti gel ji ve Pathen thu ho hi na. Chang ni jong ka pha jo ji lo chu kin ka sim pha lhen hi chu. Hel cha khat chu na. Het lo kho a kho a chu. Na thu hi ka keng dingin thao mi he te le mit chu ho le Pathen thu hi kistu leng lam jo jo jing tau le kilom hi chu na. Ipi asei na hi ta dem Bible hin. David in na, na thu hi ka keng dingin thao mi he ti chu. Hichin chilai a seina chu ipi seina ham ti ahile. Keng kiti hi lamjot ti ni chu. Hinkhoa dinga. Mun khat a chena ding tile na kal na son teitei ding. Kal a son lou ahile kimachal thei lou hi na. Het hi va. Hijeh a chu i keng chu mun khat na machal na dinga, keng chu hung poimo chu. Chilai ka chena jong keng poimo hi. Niseh a hi hinkho, keng kiti hi hinkho chu seina hi. Mihem hinkho hi seina hi na. Literal a la ding hilou, mihem hinkho chu seina hi. Mihem hinkho hi nang imu tang, tou tang, Pathen a kip ipi tang, aphat hi chi chi na hinkho hi chi chi jeng chu. Chi chi jeng, keng banga chi chi jeng ahi jeh a chu. Keng ding ati vanga chu hinkho ding tina hi. Symbolic meaning a la ahi. Hinkho hi niseh a hi decision kila, kila, kila jeng chu. Tu i tou sung uva hi ijat vei decision i la diu tam. Thusei ka ngai dam, ipi ka gel dam, khulanga kan toh ban chu ka gel dam. Taona ka che dam, la ka sa dam, ka ha sa dam, ka khongai dam, mobile ka vet dam, ka chil ka vel dam, pura hi decision after decision. Aban ban a hi, decision kila, kila, kila hia, hiche non stop hi chu. Abei thei lou, akinga thei lou, hita hi hinkho kiti hi decision a kiche, kiche, kiche hi a chu. Keng toh chun atekah hi. Keng chu kalsonna dinga, ama apoimo banga mihem hinkhoa dinga, niseh a mihem hinkhoa kipoimo chu, decision lah pa chu hi. Hijeh a chu Pathen thu hi niseh a ka hinkhoa poimo ahi, tina hi asei ahi. Hiche niseh phat seh a decision lah ding pa hi Pathen toh chun i kibul louva ahile, i jotnau lampi hi, eiho a thina thei jeng, lhahsamna thei jeng, kihetkhelna thei jeng, kipana thei jeng na, kihel hi chu. Hitia chu, He Pa, ka lampi a dingin, o, Pathen na thu hi ka keng ding. Pathen thu a hi kipuisah, na hinkho hi na kipuisah ngai tina ahi. Tua hi Pathen a thu a hi, o, na mun dang dang a jong khangthah tampi ho hin chilai thuphon ho hi, ave lou lah a jong thu kisei kha ahi. Hijeh a chu Pathen ipi ngai ho ham, ipi dia hoina chi ham, tile Pathen o jahna ding chu. La ipi dia sa u ham, Pathen o jahna ding hi. I tao khu ipi dinga kitao ham, Pathen in houpi a. Bible i sim study bol chu, o, hiche Bible chang ei houpi a, Pathen o jahna ding ahi chu. Camp Christian a chi jongle, Pathen o chu hung kija a, ei chonsetna pa chu personal tah in kija teng le kisem pha chu. Akibol jouse Pathen o jahna ding. Tuna hilai hung jong hi, o, Pathen thu ngai Pathen o jahna ding chu. Hiche Pathen o jahna dinga hi bang kihol le le, kihol le le a. Pathen chule pungkal ni, pungkal thum chang hung kiphong a, na nahsah mo le. O, hoi an Pathen a chan ham ti pa chu atamjo kiseipi hi na. They don't know the value. Hiche lai Pathen hung kiphong pa hi a value ahet jou lou. Tama tam hi chu. Hethem le hen. Asun jan a hilai i gi tho di, i nga tho di, thuphon i nga diu chu. Mun chom chom ho chu hung diu. Ahi chu Pathen o chang khat sese ja jong chu hinkho lhum kei a hatna hi chu. Eiho i ham phat uva, pungkal hi jat jat. Koima ding jong hilou, i u ding mong mong a, i u ding mong mong a, vannoi hum lou lai hi chu. I u ding mong mong a, hung sei hi chu me. Hiche thupi hi i tai nahsah moi koi koi nalai hom na. O, Pathen thu holna a kithi deh deh a, dekol le va lekha kisim a, genthei tah a, pastor na Pathen na kitong a, kum 20, kum 30 retire chan gei a Pathen na kitong a, Pathen a lampi peh a eihoupi jina a, tu chunga chang khat asei a lhai mang jong hilou, pung akal akal a lutna, Pathen eihoupi ho hi gel a hile. O Pathen, ti hi na. A value in het niu hi thuphon asei chaisa ta chu. Ipi sei jam, khang som na tu na chate ho phatthei hung chang tan tin, abul an khol diu ahi ti chu. I chate naote hon abul an het teitei diu chu. Vo phatthei nape hi athupi behseh jing an ti diu. Abul an khol diu. Amaho phatthei nei sumil leuva, abul langa kapi kapu kanu kapa nei jao hi ho an ti diu hi. In otcha jo diu ahi ti chu. Hiche lai mina amit a mu a, ava choi la sa a, athusei ngaija, hiche lai hung a. Hicho hi Pathen iti sumil ding ham na. Itu ichate hovin an sei nalai ding chu. Thuphon asei chaisa ahitai. Kanung gel jongle kagel lut hi kin jong na. Eiho thi nung tengle itu chate ho hi vannoi hetna Pathen phatthei hung chang diu chu. Ahung chan teng u chule abul an hol teitei diu chu. Hijeh a chu tunia hi, ni hijat hi taona kamang e. Ahilou vai thusei la san kapang in. Ahilou thusei hijongle mitlhi long leuvin. Aning langa katouvin, chela katouvin Pathen thusei hoiten kangai je, iti uva. Hitabang chu, pite pontho ta thase lou ta ibol u ngai hi sopite ho. Tu hi tao phat ahi, Pathen hol phat ahi. Hiche phat hi thuphon phat hung kichai hen lang le, lunghel uma um ding dan na. Pathen itobang lungtah na in peuvin, hidam na Pathen hung kivailhah diu kagel lai le, kakap masa ji chu na. Kingai chu o. Pathen tu kahung vil nung aphatai. An ti ding na, hung katho diu khu, kaga gel masa ji chu na. Hia chu tua hung hap, lhakhat hung val le Pathen kingai kit ta chu na. Hijeh a chu tu hi Pathen lhangai tah Pathen in taovin atia, cheuvin lang hina thupha kasei uvin ti jong asei lou lai chu. Anom anom chu me tua hi. Pathen i vahchoi a, i tao phat u hi a, phat khat teng le Pathen in solna lai diu chu, nang Africa a chen lang, nang khulang a chen lang, nang khulang a chen lang ti ahi na. Pathen in eiho hi, amo nopsa, hibang amo nopsa da i kou hilou hi, vannoi a mopohna i galsat u hi, kum khat kum ni thu le lhagao gal i sat hi, i thi chan geiya lhagao gal i sat diu hi ahi. Hijeh a chu tunia hi, Pathen in chulai thuphon jeh a hi, Pastor ho mit lem jong akeu gam hita chu. Pathen in chulai hinna thupha ngai ho sese jong hi Satan hin achu, achu jeng ta chu la. Kotphung a ngau hi chu, jan nikhat Saturday nia chu. Hung lut hin kou lut in kati vel a lut ngam poi ti chu. Mipa khat chu na. Evangelist hin kou lut tang tile akou chu. Ahung lut ngam poi ti chu. Ai, chulai chan gei hung kijui lut kiti chu, gaisah uvin sopite ho. Evangelist Thanglinsei, Evangelist Chinkholam ta thang tom ta na gal hung satna pat uva, eihon gal hin sat uva pat na. Ipi ham, chulai a hon adou lal dehset u chu la. Thuphon um jing jing, um jing jing. Eiho thuphon tama kicheh umlou chu sopite ho. Pathen in ama hung kal lah le, chulai lhagao gil ho ahin nganse ji a. Kalut thei poi tai vang eiho a seinom nei ten hung lut thotho jiu chu na. Eiho a kijen dan, akijen dan, akijen dan. Hiche lai YouTube mang kikoi dan lang i deidei kidong le kicheh nalai di chu. Hiche lai mithi chu koi ham tile min ahet chu la, anu amin chan gei a hi o pi chu vo hitabang thuphon kicheh leiset chunga um khalou chu. Pathen hi chu thu ening ka seinom pon, a lhagao bu hon nganse ji chu. Ipi a cha thilsoh ham, accident tua da ahet u chu la. Hichan gei kicheh vilvil Pathen hilai thu eiphonpeh u hi na. Hijeh a chu tunia hi, Pathen thu hi i kipuisah u ngai hi chulai a, Pathen in chulai thu tamtah vei hung phong tan, ichan gei chelhah diu chu, tunia chihna hi i mamo u hi na, i poimo pen tah u chu chihna hung hi ahi. Pathen thu a iti kitulut uva, Pathen thu iti kipuisah diu ham ti chu ahi na. Hijeh a chu, keng kiti hi Bible a mun tampi a feet, sapten feet, keng kiti chu. Hi mun tampi a symbolic meaning a ana man chu. Tampi hi kisei henlang le sermon tama hung che ding hin kan sei jou lou ding hin na. Keng kiti hi Pathen in hinkho, ama hinkho Pathen in alamjotna a lhagao hinkho chu avetsah ahi na. Hijeh a chu, Rom bung 10 na khu vetna hile, 15 khu vetna, Rom bung 10 chang 15 khu vetna hile, Pathen thupha pula chi ho, vale ho keng iti hoi tam ti ve ta. Keng na, keng hin pha kit ve ta. Chuteng le, Paul chu koi khophang bula kihou kha ha? Gamaliel khophang, feet under his feet ti kit ve ta, keng khophang bula ti so. Keng kiti hi Pathen thua kichuhna dinga, kitrain up na dinga keng hi symbolic meaning a nei chu. Life hinkho hung kipetna dinga chu Paul hi khonunga, Pathen na giltah a tohna dinga, hiche Jewish te ho, ho thua hi Gamaliel khophang bul ti chu akeng, feet, akeng khophang bula themjil ana nei hi. Hia chu symbolic meaning a feet kiti hi mun tina kimang hi chu kan sei jou lou ding hi na, mun tampi a um nalai chu. Hia chu ama anga hung kisei len hia chu kihetna dimset hi ahi. Discipleship, Pathen khophang bul hung kiti teng ahile, discipleship na, obedience, ti ho chu ahin seina ahin. Hia chu achom lampi na lah achom a sei dinga chu, tuna na thu hi ka keng dingin ati ahile, ka hinna thu hi, ka hinkhoa dingin thangmei ahi, ti pa hi tunia i het diu ahi deisah u ahi na. Pakai na thu hi eipuitun pang hen, decision ka lahna jousea eipuitun pang hen, thu ka sei ding teng jongle, what to say, what not to say, ka sei ding ipi ham, ka sei lou ding ipi ham, ti pa hi Pathen i kipuisah u ngai ahi. Ipi jeh inem itile tuna hi Pathen toh kiloikhom chate hitah jeh uva hi, i chondan ho, i hinkho mandan ho, aboncha Pathen thu toh akitulut louva ahile, sopite ho, i kipalna diu dimset hinkho i masang uva um nalai ahi. Ajeh chu Pathen phattheina hi twipa banga lol ding tia, i makhoa Pathen phattheina sei ho hi, Pathen thua i kitulut louva ahile, i ngolpi thei u dimset hi ahi. Eiho jong i kiletsah kha uva, hiche lai tahsan a che ho seh seh chu lentah loupi tah i kigel jing jing uva ahile, sep lang, akisep chil lang khan ho chunga i mopohna in kisumil kha thei u ahi. Eiho a dinga i mopohna hi ahi. Na, hijeh a chu hiche lai a tao ding dan, thusei ding dan, lasah ding dan jong hi hatah a i kihil u ngai. I gal tahtah u hitia hi gal hung kipan ahi na. Gal hatte chu Pathen gal sat dinga ahin kou. Hijeh a chu i gal sat diu hi, lhagao gal sat hung hi ding sopite ho. Hiche gal sat hung kipan pen, nangma insunga hung um intin, i jet i vei a hung um intin, vannoi chan geiya Pathen gal sat dinga ahin lhen diu ahi. Hijeh chun, gol khat in taona khat ga mang kit in jou teng le aban kan jop ding ahin. Tunia taona point a dinga i ga seinom pen tah u chu, Nu Nem nang la na lhen e. Nu Nenei jin la khat eini lhenpi uvin tin. Tuhin gol khat in tao hitin. Tunia i tao diuva kadei hi abana pa hijongle chihna apoimo e. Chihna Pathen koma kithum u tina. Hia chu chihna hi amasatah in eia ding kithum u tin, a second teng le jat choma i thum diu ahi. Vo Pakai, mimal chihna neipen tin Pathen koma kithum u te. Na thu ngai na thu ja hi, nang na insunga iti implement na bol ding ham. Ka umna tamjo a ka tao chu ipi ham tia ahile Pathen, mi lah sal a ka um, nangma deitah a ka umdoh thei ding ti ka kithum jeng chu na. Ajeh chu, chelanga pastor pan khulang hoi ipi peng peng a ka bol ham ti chu maintain a hi kin ka ja ka kija lou sah hi. Ahi chu, chu khuti nai ta mo, lethuh na dinga thu tampi ka sei na ding jong Pathen in eipe pon, ka lunga jong um pon. Na, o, chamna le kipana, ga sua chu Pathen nikhat teng le, Pathen masanga kiding ding ahin, na thu ja chu iti hinkho na man am, na, mitlhi ijat na sen am, ti joh hung thupi ding ahi bouve, sopite ho. Hiche neilouva, i mo lhai lhai khau le, o, kum tampi pi Pathen na hin toh diu, Pathen anga i hung jum diu chu ka gel lai le, ka punat masat joh ahi na. Hijeh a chu Pathen chihna neipen tin chihna kithum diuva. Eima, minu nahi jongle hepa. Tuni minu hina, ka insung ka poimo chu, nanga kona chihna ahi. Na jin, tahsan nahi tam, na chate nahi tam, na nungsang, na masang, na khosung, na houbung sung, na loi, na paite ho lah a. Itobanga hinkho na man ding hepa, chihna nang nei von in tia na. Pathen eipeh u thu hi iti hinpi diu ham. Lasah iti kasah dem, thusei iti kasei dem ti pa hi eima cheh kigel lhau hitin na, kakhohei dan, ahilouleh business kabol, ka business bol ding dan chu iti kabol ding hitam, Pathen ti pa hi igalsat hung kipat ahi, sopite ho. Hijeh chun chulai hung sese uva Pathen galsat hipouve. Thu chang khat nalelhah dan nagalsat ahi. Na business bol dan nalelhah nagalsat ahi. Na insunga naji nacha toh naum dan na, Pakai tia mitlhi longle uva ngailutna neitah, ngailutna tailouva gal ijon ding umlou hijeh chun ihin dan pa hi Pathen tunin kin tampi kahin seinom pon, alhangpi a eima chihna nanga dia poimo ipi ham, thusei dan, um ding dan, khan ding dan, ti ho jouse Pathen nachihna neivon in tiu tin na. Hiche ding sese nangma le na insunga ding nageldoh thei chan chihna ding Pathen mitlhi lung chot chot in tao ta. Ajeh chu Pathen hin nakidan dan dan chu nanam pumpi uva nalungthim u hi mi khat a kahet bang kahe ti chu. Achuti le tunia lunglut tah a natao poupou ahile Pathen ahet ding, lunglut tah a natao lou poupou le ahet kit ding ahi chu. Hiti hi a chu hepa, tin Pathen toh kihou tah hite na. Najin nave a jong geldoh da tadi o, Pathen ipi ham kei a dia poimo tin, hiche ding chu itao diu hin tin, la khat sao tin ding khom ute. Pila ha nei. Vahsah in Pathen thu chu ti hi na. Twikhanglen 5 ti chu iboncha sah diu ahi. Achaina kin bol tange. Vah in muthim lah a chonsete mu din. uva, la khat isah uva, taokhom iman kit nalai ding u ahi. Khatvei ni ding takin te, tuna sotan. Kipat, kipat, tin sang ko. Ai, pha sang sang ko, apple kilo te o. Kiti u te, a san ti chan sang u te o. A san sang u te. Okay, chela ko be o, ilang, ilang. Lang, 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 be o, ilang side ko. Okay, okay. Tuni lang via kit u te. Tuni lang via tau. Tu tau te. China poimo tai, tuhin na. Pathen china hung vil u ahi jeh chu, Pathen china neilou ahile. China tama tama hi, leiset china um intin, van china um in. Hiche chu kisuhto teng le, akisuhto khel ahile na. Kimol thei hi. Tua hi maban a gasei nom u chu ipi ham tia ahile. Theology chomcha, hava kasei lou chomcha kasei na. Mi tampi hin hung houlim jiu ahile, theologian, theology ti ho hi hasei u na. Theologian chu koi ho ham tile theology sim ho chu na. Alah chompi nasei ding. Ahinla isei banga theo kiti chu Pathen ahin, logy ti chu Pathen sim ahi, literal a ahi na. Pathen chu itobang ham tah a kisim tina ahi. Ahivanga chu Pathen hi behseh na abul alem lou, unlimited ahi jeh a chu. Eiho limited ho, no, hetna neocha mang thei, tam thei, bang thei ho chu. Chun, Pathen abang hi jing jing chun i behseh na kisim thei lou chu Pathen hi. Hiche a chu theology in asei pen chu Pathen hi kisim hilou in. Pathen joh khu iti hung kiphon ham. Pathen loupi behseh na mihem ho het jou jai talou. Hijeh a chu Pathen ama joh hi hung kiphong hi chu. Ama joh hi reveal, he reveal himself. Mihem ho anga ama hi hung kiphong hi chu. Athilsem khat chu athilsem, asempa, ahetna dinga chu asempa hi. Jat chom chom ahin sem. Hia chu theologian hon asim pen chu Pathen toh kisim hilou in. Pathen joh khu iti, how God revealed himself to humanity. Mihemte ho lah a iti hung kiphon ham, akiphon joh hi kisim hi chu. Chomlam tah sei ding na. Hijeh a chu, theologian tampi ho hin, i Bible le vet uva ahile, Bible a thuphon ana kisei ho, themgao ho kamchang, ahilou ahile Pathen manchah te ho mi 40 vel in, kum 1900 vel ana jih, hiche phat chom chom, mun chom chom a, kum 1500, 600 val a hung kijih Bible hi, hiche a kimu lou jeh a chu amaho lungdong u ahi na. Lungdon na thei ding tah chu hi, poimo hi. Ahinla tunia theology kiti approach chu suhlet ngai hi chu. Pentateuch bung 5 seh seh sim a kichai hilou, Pathen aban ban in topi, in topi u hi na. Ajeh a kasei tai Old Testament approach of faith. Old Testament khang a tahsan chi ding dan song nung lai promise kibol ho chu gal tahsan ding. Kimu lou lai ho kitahsan. Tua jong relevant nalai chu. Na tao uva ahile, ti dan dong uva ahile, na ngam upa bang kan nusah ding, eiho dinga. Te chama te dinga chu, future perspective kichu na. I tahsan na chu lou ahile kitao thei lou chu. I tahsan na hi kipat uva na kitong chu. James khun tahsan na natoh be athisa ti chu. Na tahsan teng le natoh um tete ding. I tahsan le, i chate chu, degree ahilou ahile tong na mun ding i tahsan dan lekha simsa, i simsa hi a chu kimu ahi. Hung masa a kibol hilou hi. I tahsan dan kipat uva na kitong hi na. Hijeh a chu tua jong eiho a hi, ima khulang i vet na ahile, Pathen in, hitia nung uva, hitia nung uva ahile, na gam u jong pa bang ka lusah ding, hiche hiche ding thil tampi promise tampi eipeh u ho hi, ahung lhung lou lai a um, ahung lhung sa a um ta chu tu ka jong na. Nachate ho jong phatthei chang din, tua namelma te ho jong nangho dinga soh a hung pang nalai ding ti ho jouse, future kit nalai chu. Itahsan jiu va hi, tuna ni chu kum ni 17 a jong tanglou hi lai, tao nalai chu na. Itahsan lou a ni ti hung ding chu lai a, ipi ho a hung ding. Itahsan lou a action hung a, hiche chu Pathen in chia hi, hilai natao nau hi, mo min mo gel hi min ti chu na. Tonsot a antipa khu ipi ham tile leiset thil jao lou ahi chu. Tua natao nau hi, Israel te van le meilhang le meikong a kanpui nau sanga, tua natao nau tonsot a kisumang talou ding ti ahile. Lhagao gal, tonsot gal, na. Leiset na separate ho hi aum sa hi a, choi thu hi vin, ka chim, ka chim tai. Mi kham jong kasah lou hi, ti ho hi na. Tuchu i puipi vin, a ulta pulta ni kisudong vin na. Hichong chu gel lou hi nai, pa ro kahi, hi la masa pa hi sum chi na. Hiche a chu, Israel te Pathen in eipui dan pau hi, hoitah observe bol diu ahi. Na, kei jong chun, ka kham kham a observe kan bol ji, ka observe kan bol ho la ne kan si. Yes, theology a kong chu masana chu, how God revealed himself to humanity. Mihem ho lai Pathen kiphong chu, eihon define kibol a Pathen kihol hol a, kasim u lou ti chu. Pathen hung kiphon ho cha cha, abang le Elohim, ahung kiti na na. Yahweh, ahung kiti ho, kisim chu Pathen akamchang mama hi, kilu ding a kasim u. In one sense, Pathen chu ama le ama kiphong a, kin nangho, kahung hol lou ahipoi, kei chu, nangho nei hol lou ahipoi, ahilou le, nangho nei lhen lou ahipoi, kin kalhen ahi ti chu. Tu chunga ho botna, choi a thu jing le na. Tua hita Pathen kilhen kha uva Pathen in, nangho kanam lhen ahi ve tia. Nikhat in kikipsah u chu, nagam nalhen nom, kin nilhen nom ti tau chu na. Pathen in eilhen jing uva chu, nangho toh neilhen nom tia, second na hung hi responsible na hi na. Hiche a chu theology na buipi pen chu theology dihtah hi kingai le, hilai chu kiphong ti ham ti lou ti, akhol pa le theology dihtah hi. Na, ka kichatna, ahilou le, ka mo mo kipi ding hilou va, observe ibol ding, Pathen cha toh kiphong pia. Pathen in hiche sei khu ipi thucheng aman ham. Na, eiho hin a system a style a ngai ha, ipi ma content. Ipi hung kisei a, ipi chu hung proof a, more than enough evidences kati chu la. Pathen a witness tampi, gal masanga, khulai a, nung amun jong ahin sei a, abul lama chu mong mong chu la, amin jong ahin sei nalai a, asei chet, asei chet, asei chet, asei chet na na, akilu kha ho tuni chan ga hung na. Hia chu theology in abuipi pen chu, theology in abuipi pen chu how God reveal. Hichea Pathen chu kiphong ham ti pa hi, hichu theology dihtah na. Hia chu tunai tahsan iju hi, Pathen eipui na, Pathen hung kiphong chu itahsan jing a tunia hu hi na, theology hi ve. Na, academical theology aum, na, simthu a kona theology hung jong um intin, Pathen thu, na, hin jui a, thuphon phatah hin tahsan a Pathen thu hin jui a hin pon ho chu theology hi chu theology dihtah chu na. Anina chu tuna seinom, Israel te thusim hi kaga vet ji chu. Ni nunung ahi phat uva, na, ni nunung ahi phat uva hi, amasa a achesa thil tampi hi lah ding um ahi chu. Pathen in ana koisa, eiho vet doh ding a thil tampi um chu. Hia chu keiho in kagel ji chu, Pathen hung kiphonna kan vet ji ahile, Israel te ni kivaihomna toh hin na Pathen in thuphon ahin sei ji jeh hi, aban aban a hi, image ti dam, alim hi anung chu. Hia chu Israel te hung kivaihomna la, theocracy ti neocha kaga sei nom na. Detail a vang kasei jou lou ve hi. Theocracy kiti hi Israel te kivaihomna hi tuchan geiya som tobang hi kivaihomna nei ta chu. From Egypt, Egypt a kona to present stage chan geiya government, form of, different form of governments, governance, ahung kivaihomna u jat chu, chi hi, ana nei chu Israel te hi. Hilai lah a kaga lah nom chu, tunia eiho a hilai toh, kaga vet chama, keima mudoh khat kaga sei, theocracy na. Theocracy kiti hi Israel te hung kivaihom a chu, theocracy a kivaihom nau phat kan nom ahi. Hichu theo kiti chu Pathen in, cracy kiti chu governance, ruler na, Pathen vaihomna, Pathen alen hina, Pathen aleng uva panna, asu akolte ho ama lhachate ho appoint abol ham ti ho chu, hiche kham kah a chu theocracy kiti hi. Hiche chu athusim a hoilai kah chu kisei ham tia ahile, kimkhat in from Egypt to monarchy, lenga hung kilhen kah a sung sese hi theocracy ahi ti chu. Pathen vaihomna. Pathen chu alengpau hi. Hepa. Pathen chu alengpau hi. Amaho kivaihomna adan u chu Bible. Pathen thu. Hiche hi kivaihom chu. Scholar khat chun, Canaan gam a lut uva alou uva pat, leng hung kihen kah gei ti jong chu, anina chu kithei hi na. Ahile chule ngom mi ho kinina chu, ha sei nau hitin. Hiche khang Canaan alut uva, leng masa chu Saul ahi. Saul lengpa hung kilhen masang se kah a, kivaihom chu theocracy chu. Na, Pathen chu alengpau a pang, gal asatpi chu la. Na, gal asatpi chu. Hia chu Amalek mite, on the way, hung lai jing uva Amalek mite hung sat u, Canaan mite hung sat u na. Canaan gam alutna diuva hi, nomtah a che lou chu, an kiphesah sah uva. Tua i gal sat u chi chu. I sat diu, i phesah sah diu chu ne. Canaan gam ilut kah uva. Hia chu Israel mite, jong chu Amalek mite, Canaan mite, Ammon mite, Bashan mite, Hit mite, Periz mite na. Chuteng le Hevi mite, Hivites. Amaho hi alampi uva, ablock a panga chu ahin sat uva, ban ban chan Canaan gam na. Hiche lai a chu Pathen in alengpau a pan a chu agal lamkai uva pang ahi chu. Heti uva, agal lamkai uva, vantil te asol masanga Pathen kapeh doh sa hi, nikhat a kan sei chu. Go, gachim in lang, gala tauvin tia Pathen a chu, alengpau hi a chu, Pathen in amaho dinga thil jouse vai abol tia, vantil te kisuto uva, na atousah, atousah, atousah uva, Canaan gam lut chu. Canaan gam hung lut sunga jong leng anei pouvin, thutan vaihom, ina, ana kipouvin, Gideon te ho, Deborah te ho, na, chuteng le Samson na, thutan vaihom, na, chuteng le Samuel themgao, hichu ho, sese ni mansa hi jel. Ana kivaihom hi. Hiche lai chu nalung popo le Pathen hin Israel mite sat dinga hi mi apui a, na sol a sat sat ji. Hilai chu amaho leng ahi. Ahile Israel mite ho chun Canaan gam nomtah a lut phat uva, jet lang vei langa mi ho kivaipo chan vet uva ahile, mite leng nei chu hung ot si, hung ot chau ta second, First Samuel bung 8 hu ve leu chu na. Oh, welcome. Hung in, hung in na. Ka phat na chun gel chi lo. Hung val ve jong le. Kei mo lo diu le. Hallelujah. Speaker a thum na kai tai tai. Lungdam um e. Pa Thangsamang loinu jong, nal Jesu min in, Pathen in hilai a hin pui un hen. Amen. Pathen in practical a thu hung sei ji hi na. Tunai jong chu, ipi ham la lou chu, chu bu kang na. Sei lou ding kati le kei ka tu kan sei. Jani Friday, Saturday, tuni Monday chu na. Friday ni a hi, naosen khat in thei lou, atu kati u hin na. Pastor pu nin tao pi nan ti. Friday ni ka het ti lou, taona ka man ti. Ajing Saturday a hi, itobang nam kati le, oh, la si ve. Apha jat mai ma ha khat kai koi ka. Na tahsan lou nam kati. Ahile, tai hong kio ahile, songkukang ding hong ti chu. Ka lunghang a, songkukang na la lou le, taona hoi ta effective lou le kati na. Ahile, cha hi, nilhah imut kon le, India, inin taopi in ati hi nge kati. Ka hul, Evangelist Maboi to, nu hoi nu te na, Evangelist hoi nu te na, ko pe, in phone in kihe ta lou. Cha chu pam lang ka phone a taona. Kan men piu le, tui kang su ka dum dum, tai nai bui na. Taona jal ti chu ipi ham? Object neo khat na. Thil neo khat ana op u chu ala mong lou diu a chu, amasa chu haphat jou lou na. Amon confession, hiche kihilna di chu. YouTube a hin hoilai ve hoi jongle, boina um mai le la doh ding, pastor ho taosah hi na, koi pen pen hi jongle na. Hia chu hiche chu aum teng ahile, taona hin ada tan ti chong chu asuhsah na. Hiche bol a chu suhsah hung doh thei lou chu. Ana na Pathen in alungset a, kiphongdoh thu in, hiche chu um teng ahile, Pathen natoh hi taona hin tha nei jin hi na. Ahipoi le, kipa um in Pathen in thangvah uvin. Hijeh a kahin sei chu theocracy hin, just minute 10 aboi nei uvin, chomcha kahin sei chai tai na. Hiche kum 350 tabang sung hi, Canaan gam alut uva pat, leng akilhen masang sese u theocracy. Pathen chu alengpau hi a, Pathen in agam sung uva natong ding vaihom. Hia chu Israel ten vannoi leiset kivaihomna ahin ve uvin, leng ding kadei tauve, ati phat na Pathen, First Samuel bung 8 sung ve leu chun namu diu hi na. Kei nalengpau kahi ahi, ipi dinga leng dang nadei u ham, ati chu. Ahile cha chu Samuel leng, Samuel themgao pa hi taona aman ta chu. Pathen in ahin donbut ta. Abol chu namite, Israel mite chu adei chu bolpeh tauvin, ati chu. Hichea pat a leng hon galsat sepai ding jong akigon thu uva, them le thal imaho jouse chu amahon expand abol uva gal kisat u ta chu. Abang le ajo, abang le ala lou, hichu thusim hi achaina a, leng tampi sahlang noilang hung che a, a result chu ipi ham tile Babylon a kaimang a umlou hi na. Ipi jeh ham tile, nangho leng dang nakilhen tauvin, leiset mihem leng ding nakilhen tauvin, naleng houvin, nagalmiteu akiboipi ding, nagal manchah akiboipi ding, atia Pathen avetlhah ahi na. Pathen he he leng ho chu, Pathen apanpina helou ho sese chu, amanchah u toh, ami u toh, asa u toh, agam u toh, chimang gam ahi na. Hiche chu, hiche khang chu, Canaan gam nomtah a ahin uva, hiche leng khang a kipo masang seu chu theocracy ahi. Hia chu tua jong Pathen in eiho eipui dan ho hi, a picture ho hi fully hung doh lou vanga, teto ding thil tampi um chu. Na, Pathen hilai a, lhachate ho jong appoint jat chom chom a gift eipeh uva, appoint ahin bol u chu. Israel te jong chu, hiche theocracy khang a, tu jeng a jong a government ivet na hile, Pathen in separate eipeh u henlang jongle ikivaihom diu khu, amaho toh hung kikheh behseh lou ding thim a um ahi. Amahon dan constitution tampi anei pouve. Adan u chu ipi ham tia ahile, Bible chu hi jeng ahi. A Torah u na, scripture chu amaho dinga, a Bible u hi jeng ahi na, adan u hi jeng ahi na. Hou lamkai ho hi amaho dinga, nam lamkai jong pang u ahi na. Hitia chu Pathen hin Israel te hi ahin pui chu. Hia jong hi tu hi iga vet na hile Pathen hin, eiho jong hi government henlang ipi jongle, eivaihom ding dan hi lhagao thu a hung kipan chu. Na, alenggam hi seithei lou chu la, Pu PS jong adoh jouse, thei jouse doh ta chu, ahipoi, ahipoi ti chu. Na, eiho form of government chu khatcha hilou chu Pathen hin. Lenggam tiang le hithei lou, state tiang le hithei lou, country tiang le hithei lou, asei jouse chu hilou chu. Pathen hin eiho picture a isei pau hi hilou khat hi chu. Na, Pathen hi ilengpa hung hi a, eiho hin avaihom ding joh hi appoint bol tho ding jong kihelou hi na. Hia chu, hepu jong tilai hung bul lai chu kei hi Prime Minister ding kei koi hi da tia, alungdon kal um ahi chu. Ani lungdong man hi na. Ha? Oh, hiche chu Pathen in ei picture hom piam kihelou na. Observe bol u te kati na pa hiche. China ithei sei pau Pathen. China ithum lou va hile. Hilanga, leng ding dia lhai lhai in um khau va hijongle. Hichong chu inampi in sukha thei hi na. Hia chu tuna hi ithum diuva kadei pen tah chu Pathen in. China chu hi chu. Ihu itu diu Pathen in eipui u ngai hi na. Hia chu ama hepu jong chomkhat lai chu nipui mama. Ama chu aseidoh pen hi a, alungthim pen eiho kibu hi chu. Iti suhtup a mi gift abol ja, abol ja, abol ja, abol ipi ding ham. Gamla, gamtip gamla kape ding ati. Country ham tiang le hilou. Manasseh country ham tiang le hikit lou. State ham tiang le hikit thei lou na. Ahile kape ding ahile ti kit ji na, hiche chu hi ahin. Hia chu full a kihelou ahivanga chu Pathen in ipi eigonpi ham ti hi, hoitah study bol u ngai chu. Hilanga hung theilou a ho jong an bol ngai ta. Ajeh chu government hiche in vetchep dinga Israel te kivaihom neng chu na. Tell God is the ruler. Na, Pathen chu, God is the king of the nation. Leng dang umlou Pathen chu alengpau hi a. Scripture, Pathen thu ho hi amaho a adan hung hi hi chu. Na, akithopi dinga chu religious leader ho chu, hiche ho hin vai an hom uva, thempu themgao kiti ho hin, hiche thu a hung kivaihom u chu. Hiche an dalhah uva leiset thu a hung kivaihom uva ahile, alenggam u chavei a, Jerusalem a kihuhdoh jou ta ahiuva. Na, 70 AD a kisuhchim a pat a hi animal sacrifice kibol jong chu tuchan geiya kinungbol thei talou. Na, Israel te kivaipohna seikham seh in tunin phat ahung che ta hi chun chu chu kasei jou talou hi na. Hia chu, hiche khanga chu, prophet, ahilouva Judges, Deborah ho, Gideon ho, Samuel ho, Samson ho loi chun. Samuel jong chu thempu jong hi, themgao a jong pang hi chu. Ahivanga chu adih tah chu ama hi thempu hina qualify lou hi adih tah. Ipi jeh inem itile Aaron khanggui mi ho bou chu thempu a pang hin, ama hi koi phung mi ham Samuel hi, ahem uva. Ephraim na, Manasseh naopa Ephraim phung hi bou chu Samuel hi na. Ahivanga a role chu, Aaron them von jong akivon, Eli thempu a kithopi, a role hi ama hi leng, thempu khanggui a um ahilou vanga chu, anatoh a thilbol ho hi na. Thempu na jong atoh, themgao na jong atoh, judges thutan vaihom a jong gapang, agam leiset boina ho settle abol a, hitia chu, ijat ham khat jong settle abol ahi na. Hia chu Samuel ho, adang dang ho hi Pathen hitia chu ana manchah, Pathen chu aleng u ana hi ahi na. Tua jong appointment hung kibol ho ivet ivet a, na, hiche laiya kot heh chabi ti ho, ahilou thil dang dang in hi ho ivet na hile, i picture lou hi, hiche lang ngan tah khun ano chu na. Hijongle full a chu, in jong kisei nom jep lou lai, ahilou le Pathen in pui dan ho hi, akhuti tai ti mong chu louva hoitah kei observe ibol uva, study ibol uva, Pathen chihna nang neipe uvin iti uva na, hinkho iman u. Hia chu, Pathen in alenggam hi ngailutna katundoh ding ti a chu, tunia atahsan lou ho jong Pathen angailut le alhatdoh sah jao ahin, eiho hin iti ikailut diu ham tia chu iman diu. Hiche lai mun hi, thil dang dang seina iha man lou diu, Pathen phatna iha sei diu, tahsan thu iha sei diu. Na, ilunglen ho chu um nave ta, hijongle chu ho lang sang sang Pathen phatna iha sei diu. Hilanga hung theilou ho jong Pathen alungset angailut ahin, nikhat teng le hung lut diu ahi ti, kinepna neiya chu hinkho iman diu ahi na. Hijeh a chu, theocracy khanga chu prophet ho ahin, judge ho ahin, thempu hon ana bol, ana pan ana la uva, Samuel ho chu, achaina, kingmaker a hung pang kit nalai na, thao anu a leng ding ho jong chu, hichan gei chu ana mopoh ahi. Ahile tun achomlam tah, Israel te hi different form of governance iti hung kivaihom uvem ti hi, iga vet na hile, amasapen a patriarchal period khat ana um chu. Abraham, Isaac, Jacob hon asei seiu chu Pathen tobanga Israel ten alah hup hup jing u phat ana um ahi na. Anina a chu theocracy tua kasei pa chu hi. Pathen chu alengpau hi a, Pathen in appoint abol bol hin nampi sung vaihom a, Pathen gal asatpeh u chu, Pathen chu aleng u hi jeh a chu, Pathen in agal sat u kingaito hi chu. Eiho leng a hung kitun kal seu chu, ama chun na, mopohna jouse, galsatna jouse chu, ana la ahile chun, mihem chun kijou ji lou hin. Hiche second chu theocracy ana tiuvin, theocracy bana chu monarchy, lengkhang a hung kipu kit uva Israel te. Lengkhang a kon exile che kit uva, mun chom gam chom government ho koma, hitia chu suh a ga um uva, ahung kile nung uva Hellenistic, Greek te in influence ana bol uva, apao a culture ho jouse u, hiche chu Hellenistic form of government a chu amaho hung kivaihom uva, influence ana bol u chu society u hi. Hiche jeh a chu, ipi ham, Jesu Christa hung pen lai jeng a jong chu, achondan ho hi, hiche anam sung hi, influence ana bol a. Hellenistic hung kichai a chu Rome te, Rome government noiya na influence hung hi kit u. Hia chu Jesu Christa kikhetbeh laitah chu hiche khang chun ahin tu ahi. Hia chu apohnat behseh jeh a Pharisee ho hung kiform doh tho ahi. Hitia hi mi khutnoi a i um uva ahile i nam i culture hi mang ding tai tiuva Pharisee ho lou hi nam ngailu tah, miching tahtah, mithem tahtah, discipline a kijou chacha ho hi, Pharisee a hung kivaipoh uva amaho hin dan jouse ahin koikhom uva, khonunga Jesu ahin dam vang uva chu amaho hi Israel mite ho lah a hougut ho le, achonpha chom ding le aching ding a hou lamkai ho chu hung pang khau ahi. Na, hia chu hung tou che, hung tou che a, hung kisei henlang le, phat hen tou lou a chu so chu kan sei lou hin, hinle i lungthim uva picture a i koi diu. 1948 a chu, independent ahin mu uva Israel gam chu hung doh chu. Na, hichan geiya chu form of government hi hung kikhel e. Hia chu independent amu jeng uva jong hi, amaho kivaipohna hi, tua lekha them um tampi i vet diu ahi, i mu, i het diu ahin, a form of government chu in two distinct na, jat ni a kivaihom chu Israel te tutua jong khu. Political langa um, religious langa um, hiche teni khun anam sunga tol ahi na. Hia chu political langa ho chu, 120 members anei uvin, Parliament na, Prime Minister alenpen anei uvin, President jong anei uvin ahi. Hichu state form of government ahin, alangkhat a chu religious leader, hou lamkai ho chun dan lang hi achai uva, anampi sung hi atol u ahi na. Hichea chu kisei henlang le thil tampi um thei, hou lamkai hon jong, nam, government atosot dan u na. Mi hung kida, hung kicheng, kiti ho, kitha, kimet, kiti ho dan sese hi, hou lamkai hon achelna lai chu tua jong hi. Israel te hi na. Hia chu eiho culture ho hi in vet vet na hile hiche toh hin very close hung hi chu. Pathen in gam tum man pang in pe henlang jongle, i hung kivaihom diu hi, Pathen dei a chu i man pai uva ahile, Pathen in Bible text mama le, tuchung thuphon ho sutu mama hi, i dan i mol ho hi hung thim ding ahi, kilang ahi na. Ahi kati hipon, kilang kasa ahi, keima mudol a na. Hia chu Pathen in instruction in pe dan hi i vet na hile, chulanga na deichat ho chu kape ding sa ahi. Form of government hung che ding dan ho ahin vet uva ahile, i sei bang uva chu, eiho hung jat chu mai thei ahi na. Pathen damna in pe uva ahile. Hijeh a chu, tua tampi chu i ha seinom pouvin, tua chaina taona i man diu chu. Pathen chihna nang neipeuvin tahi, chihna i thum ngut ngut diu. Ajeh chu eima le insunga dia kithum in tahi, nam lamkai ho dia taona i man diu chu. Pathen nachihna, nang neihoupi nau van chihna chu, kanam lamkai ho chunga jong Pathen nang hin pen, ita, i taopi u ngai na. Hia chu hepu jong hatah in apang nan hijongle, nam lamkai jouse hin hiche kilungtoh tah a pan ilah lou uva ahile, hepu jong lal val val ta chu na, lungset mo um mai tai na. Nam lamkai ho jousen Pathen nachihna chu kangaicha uve ti nam lamkai ho ding. Chuteng le, anina chu lhagao mang ding ho, Saturday le um kit ding ahin. Lhagao mang ding ho holdoh theina, chihna chu neipeuvin tia hou lamkai ho ding i tao diu. Gam leiset ngah le neiya pang haosa ho jong Pathen nachihna in von in ti. Chang thuma dia chu na, nam lamkai akou ahin, haosa ho akou ahin, hou le cho akou ahin. Hou le cho a dinga chu Pathen lhagao mang ding mat theina chihna nang neipeuvin i ti diu. Nam lamkai jong Pathen nachihna, navan chihna toh suto teitei hen. Itia i taopi diu, haosa ho jong na. Hicheng thum hi chu taona mang utin, achaina hi Pu PS in hin mang intin, i phat dunga chaina hoi ding. La khat sao hitin, Nu Nenem in ahin dei lhen la chu sao hitin na. I sa chai uva taona man ding, achaina chu Pu PS in ahin man le, hichu tunia i phat dunga chaina hoi ding ahitai. Hicheng thum a dia, chihna i thumpi diu ahi, chihna umlou uva ahile, ahah behseh jing e na. Jesu nei hin anom ti pa hi sa ding.